Sá kann að skora mörkin Frumu fleigur En þetta voru mistökana hjá káringunum sem að höfðu heldur betur tækifæri til hins vegar sem er ekki nægilega góð Nú er þetta markan á milli þá kemur Logi Logi fljótar heldur en Jóhannes og hann með skot og þvílíkt mark hjá Loga Þannig að fyrstu sókning vikinga rétt á undan þessu svo eru káringarnir í vænlegri stöðu til að komast í hraðuplöp en bara illa með það og fá þetta svakalega mark í baki Þá verið þetta Óstast ekki þarna Logi bara sendi ykkur hérna yfir Það Oliver og Logi kemur hérna á ferðinni skilum eftir fyrir byrni sem að ferðinni á finnir Loga og Logi kominn á teginn og með skottur Líkur Akkarsson taklar hann Daniel síðan hér á Loga Logi með sendinguna hérna inn á teginn og hann Ekroð hann skallar þetta Það góði bolti inn ykkur og Hansen Nóra Logi Tómasson Logi með smá plás Logi kemur sér með fasta setningu fyrir marki Þetta hörkur skallinn Nikolai Hansen Nú hér séðan fyrir Gjöfum og Nikolai Hansen Ráðsum Það finnir endar hérna að byrna snæði, Logi Tómasson er flott að senda ykkur hér kemur Helgi og hvað er Jajalo að gera? Hann í ruglunu en Helgi setur hann framjá! Nikko, aftur á Loga og Logi hér með sendingunin og tegir frábær sending á fjær, Helgi og þvílík, dagfart! Perello Machi í baráttuninn á miðsvæðinu öflugur leikmaður Ion kom til liðsins frá Hetti Huginn við erum að spila bara í nærri dölda bolta á Spáni Arnar Borg búin að skora eitt mark á tímabilinu en Helgi Guðjónsson býður eftir fyrsta deildamarki sínu hann reyndi að skora því báðum byggal Byrnir tapar hann um Ekki dæmt ég Vilja hendi ég með Þóri Hann kýrur hér á Lóa Og nærra komast fyrir Nei, Lógi fyrir Og dúsan mikil á að skalla Nikola Hansen var fyrir aftan hann klár Og hér Lógi búin að vinna bolta fyrir vikinga Þetta er hættilegt og fyrir ég bara í skoti En þetta er Þetta er hættur sinna á Viltu Karl En Logi Tómasson gerir vel og ég grimmur hérna. Ég grimmur að vera í liftingasalum í vetur en þetta var fast frá honum. Halda boltanum betur. Viktor Karl. Koma boltanum aftur í leik. Gísli Eyjálsson að stinga boltanum með inn fyrir en Logi Tómasson fyrir til endur en Logi hér á Bitni Snæ. Aftur Logi og Nikolai og Sigur Reyl tekur hann eða með sér Sigur Reyl með sendinguna en það ekki að lifta honum almennilega beint á Loga og þessi leikur fyrir á Reyþór lítur hann á teginn og kemur með frábæra sendinguna teginn Logi Tómasson skallar hann í burtu sjá það hákað og engar eins og frá langu bolti hér fram ætlaður hjartani en Logi mættur Gerir þetta vel Flottur sprettur frá Gunnari Hanna Og Rannar Sem vinnur miðina Logi sterkur vinnur boltan Og kemur hann svo hér Finnur Tómas Með slaka sendingu Hér er tækifæri fyrir vikingana Daniel Logi vinnur hann Og nú geta vikingar sótt rætt Helgi Ná hann bæta við Hér þeirra uppbóta tímanum er að ljúka Helgi Guðjónsson kerir bara á þá Og fyrir skot Helgi fýtt bolti hérna út á Höskuld Höskuldur tekur hann hér í fyrsta en Logi gerir vel Þannig að hann er með mikið leikskilning
Tómasson næra Patrik strax komin á blað fyrir með látum Parker á heimavelli Kamanur Danny Djuric Logi Logi og Arthur Bó Akkurat hér Logi sterkur þarna Þetta vel gert, hér Daniel Hér Holtzbytan, tekin og bara þetta Logi með Þetta Við á Brittany Snæ og þá Logi Lippulega gert hjá Loga næra neinu kloppa og síðan við skot hér yfir Á, flottur hérna Logi Pablo Og Logi Logi með hann á hægri hérna og reynir skot Það var ekki sérstaklega mikil samfæring í þessu skoti Ég verður sem líka hérna svo bakurinn henni með þessi maður Hér Logi, Logi bara komin hérna inn og tegir á Logi Tómasson Settur hann fram hjá Og Gunnar lyftur hann hérna á teginn skalla frá af Arthóri Ara Ára Logi Karlsfriðlugur og Logi farinn aftur Logi getur skoti og Logi fer í skoti og frábær tilraun Já, Loga Tómasinni en Arnar Freyr þarf að taka hann stóra sínum aðna og reyðum einhvern veit ekki við hvern en skoti frábært hjá Loga Já ekki spurning, hann eins og við talað geggjaðu skotmaður, þetta 30 metra þessi stemdi bara hann upp í markvinkilin nær en Arna Freyr að mættur og lokaða á dag en vikingar eða hins vegar hotspinnu